Fruts, al è rivât siôr Timp! Oh, robis di mats, robis di mats! Savêso ce che a disin? A disin che Març al è un mês un pôc matucel, e dome parcè che une dì al vai e chê altre al rît. Ma ce dal diaul, ma ce dal diaul, ma ce dal diaul puedial fâ il puaret, se al è al servizi di doi parons che a lu comandin a bachete? Se al è l'Invier a ordenâ, lui al à di mandâ jù la ploie e scjadenâ il vint che al scjasse i ramaçs plens di butui. Se invezit e je la primevere, alore ve che lui dut content al sparnice i flôrs parsore dai prâts, al fâs scjampâ vie i nûi, al inclipìs l'aiar, al invide i fruts a zuiâ di fûr. Dut câs, o vuei confuartâus disint che lis sôs rabiadis no durin mai tant, parcè che il biel timp cun lui si svicine. E pai 21 a mancjin dome 19 dîs. Tacant a contâ di vuê, e chê volte e rive. Ah, la primevere! O vês di scusâmi cumò, ma o ai di tacâ a fâ un pocje di gjinastiche par tornâ in forme par cuant che e rivarà. E lu savês, no? Il timp al svole, al svole, il timp al svole. Maman! Hop, hop, hop.